Monsam alamdon kachetok song throk hele ke-ot asong asong japo lapen klembang atum BJP asong along kachepa-okdun. Silonijan along kuti pho sose anam kedo drugs kenepdunlong. Chephong Sajir along prekjam asatlang angdeng ke-undun abangphu bangphi atum aphan karcho. Come one, come all to the Winter Football Tournament 2021 in the memory of late Khorsing Ingti, village Nopak Killing, and late Semsing Ingti, village Kangnek Tokbi, at Tekelangjun Sports Association Playground, organized by Team Tekelangjun. Registration starts from 2nd of October to 12th of October 2021. Kardom, pini Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Jirbon Kilingpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Song throk hele ke-ot asong atum monsam alamdon chetokdet aphi Phre niphai sirkep arni Diphu Club along bang pharo kre-isi abangphu atum BJP rat chari asong along chepa-okdun tanglo. Song throk hele ke-ot asong atum Karbi Anglong monsam donangji pu akemang pen kedamtang Chiti niphai phli arni Delhi arongsopi along Bharat Sorkar pen monsam alamdon chetok damlo. Lamdon chetokdet pen aphi asongtin atum ta asong amen chepaprai repsi methang ahem chepangno rintilo. Alanglitum monsam alamdon chetokdet pen aphi rat chari asong alongsi kacherap cheto pidunpo pu kachingvai chingsai chedon sar pen kedamtang Phre niphai sirkep arni abangke song throk pen bang pharo kre-isi ra pharo isi klembangphu bangphi atum BJP asong alongsi chepa-okdun rintilo. Alanglitum aphan KAAC CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey lapen EM MAC anparta BJP asong japo asong japi atum pensi BJP asong along dengponlo. Mei along KAAC CEM Tuliram Ronghang lam kejaipon atengke sorkar kacharipon asong atumsi lamdon kachetok along ason kedo anta isi pen isi pachunponpo. Lapen boreng avarsai pen danglok prekjam kacharli avarsai setame longponpo pusi ningje. Mei along CEM Tuliram Ronghang lamthe kejai aphuthak arju-ik sinang. আৰু তেওঁলোকৰ চিন্তা চৰ্চা ঠিকেই কৰিছে যে যেতিয়া তেওঁলোকে স্বাক্ষৰ কৰিছে, চৰকাৰৰ লগত স্বাক্ষৰ কৰিছে। গতিকে চৰকাৰৰ লগত থাকিহে সেইবিলাকৰ উন্নয়নমূলকৰ বা তেওঁলোকৰ যিটো স্বাক্ষৰ, তেওঁলোকৰ যিটো দফা আছে, সেই দফাৰে আখৰে আখৰে তেওঁলোকে সেইবিলাক ইমপ্লিমেণ্ট কৰিব পাৰিছে। যদি চৰকাৰৰ বাহিৰে যদি থাকে, তেওঁলোকৰ যিবিলাকৰ এগ্ৰিমেণ্ট কৰিছে, শান্তি চুক্তি কৰিছে, সেইটো আৰু তেওঁলোকৰ মানে ইমপ্লিমেণ্ট কৰিব নোৱাৰে। এইটো বিজেপিৰ কাৰণেও আজি ভাল দিন, তেওঁলোকৰ কাৰণেও ভাল দিন বুলি ক'ব। আমাৰ দিন আৰু ভাল দিন কাৰ্বি আংলং আহি ৰাইজৰ কাৰণেও ভাল দিন। কাৰ্বি আংলং ভাল। Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Borpathar Police Station angkang Silonijan along kedamtang Phre niphai sirkep arni kuti pho sose anam kedo drugs pen pen banghini kejor abiha klembang atum kachingnang. Bokajan Sub Division SDPO John Das patirpi ponsi Khatkhati, Bokajan lapen Borpathar Police Station OC atum chelangdun rapet kiri ketarlip asai kedeng ahut ihum NL 07 H 7110 Brezza gari along pen ke-ongdung araki ahormu mate drugs nepdun longchek. Laso ahut bangso araki ahormu kepon atum Manipur Senapati District asor Bikash Thapa pen Aman Dulsal atum aphanta nep ingnang ponlo. Hom phokep ra pho sabun ahom arlo nangkethap bangso drugs gram pharo throk ra throksikep ra nerkep an doji. Lapen hithi anam sika kuti pho an bak leji pusi police atum pachini pon. পৰা তেওঁ ইয়াতে নাকা লগাইছিলে আৰু প্ৰায় দিনৰ ৰাতিপুৱা 10টামান বজাত এখন NL ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যনৰ ব্ৰিজা বাহন, সেইখন খটখটি নাকাটো মানে ভাঙি পিনে বৰপথাৰ চাইডে আহিলে আৰু আমাৰ বৰপথাৰ OCয়ে গাড়ীখন কৰায়ত্ব কৰিলে। কৰি পিনে গাড়ীৰ যোনটো আপোনাৰ ড'ৰ পেনেলত যোনটো আছে, তাতে এইটো ৱেল্ডিং কৰি আনিছিলে বস্তুটো। আমাৰ এটা ইনফৰমেশ্যন আছিল কাৰণে আমি ৱেল্ডিংটো ভাঙিলোঁ, স্পেচিয়েল মেকানিক অনা হৈছিলে। তো ভাঙি পিনে তাতে আপোনাৰ আমি হেৰইন মজুত আছিলে 698 গ্ৰামছ, য'ত আপোনাৰ মানে চাবোন বক্সত লুকাই আনিছিলে। এইটো আপোনাৰ আহিছিলে মণিপুৰৰ পৰা। দুজন মানুহ আমি কৰায়ত্ব কৰা হৈছে, এজনৰ নাম বিকাশ থাপা আৰু এজনৰ নাম অমন দুলহাল। Ansose alam kelongthuji aphan non amat ke police atum kenep longchek banghini abangphu aphan karju patertok bomlang. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Diphu arongsopi Chephongsajir arong arlo pen pining aningkan prekjam asatlang angdeng chepa-ondunsi arong arup apharman manpeng kevan abangphu bangphi atum aphan kedamtang Phre niphai sirkep arni rong isi arat atum karcho padopon. Kecharli anat kangthurponji aphan lapen kecharli abangphu bangphi atum aphan ansose aning kerungrunji aphan pura aningkanvang setame Chephongsajir Village Development Committee mate thihek pen CVDC atum patirpiponsi karcho asai dengponbomlo. Lason thaksi pining aningkan setame prekjam kecharli angdeng along mesen pen ke-undun pangrumpet bang 25 abangphu bangphi atum aphan kedamtang Phre niphai sirkep arni Chephongsajir arong hemtun along karcho padopon. CVDC amaiphu Hemchandra Teron pen kachephemphupon karcho amei along B.Ed College a Principal Dr. Lipson Rongpi alohi asarpo aman pen chetongdunsi lo kacharli anat kosonsi paprangdun nangjima aphuthak kacharli abangphu bangphi atum aphan bidi sore than tekang. Lasi pining abangke bang 25 heri lo. Lasi nelitum akemang ke lahelo, non la puhui osomar nangcharli pame pen modak arong nelitum amoi arbung man nangpo, la-anchot kali, hei along sitame mo alangtum heri a contribution do nangji lapu alam lo. Lapen thu non lason jongsi ilitum Karbi arong along pin sitame lason kero karcho amei pedora osomar atum aphan aning runglo pulo tangte ansose gene kacharli amo chirungdunpo, chihungdunpo, lapuson ning theponlo. Lasi nelitum pining pen ningkan kep krepho ke dotanglo, lasonsi osomar atum aphan aning kerung akam pedoponverlo. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live. Diphu rongsopi Rengbonghom along kedamtang Phre niphai sirkep arni rat atum kechosokver aringvel mate Langtuk along inut abangphu kithi arpum kelong. Diphu Police Station angkang Rengbonghom Higher Secondary School pathu aklam ari along todap adap apor malom rong arat atum lang kachosokver alangtuk mate ringvel along inut abangphu kithi arpum kelongpon. Adap apor rat atum lang kachosok dam ahutsi bangso kithi arpum ketheklonglok ajok tongsekot pen police atum aphan birta palesi bangso kithi arpum aphan police atum humdamlo lapen postmortem asai tame dengponlo. Kithi abangphu lake Bhim Bahadur Rai, arta ningkan 22 pusi pangthekpon. Lapen alangli kedo ke Diphu Rongkangtui along anam pen kipi ahem alongsi dobom. Non amat ke kopi koson pen tong alangli kithilone, mate bang tong kepathilone, mate amethang tong kachepathilone, birta ketokbom apor ahut anke klardak avelang. আহি পেলাই দেখিলোঁ ইয়াতে মানে কিবা এটা দেখি পেলাই মানে, তেতিয়া আমি দেখি পেলাই অলপ কিবা এটা লাগি পেলাই আমাৰ ছাৰক ক'লোঁ, কৈ পেলাই ছাৰে থানাত খবৰ দি বৰ্তমান এতিয়ালৈকে থানাৰ পৰা আহি পোৱা নাই। এই গতিকে মানে কি হয় এতিয়া বস্তুটো আমিও ইমান ভালকে চাব নোৱাৰিলোঁ, সেইটো কাৰণে থানাৰ পৰা আহিলেহে এতিয়া ক'ব পৰা হ'ব। আহিছিলোঁ, সেইটো সময়ে দেখা পালোঁ। এনেই মদ খাই মানুহবিলাকতো ৰাতিও থাকে, ৰাতি মানে গোটেই ৰাতিও কেতিয়াবা হাল্লা কৰি পেলাই মানে এনে মদ খাই থাকে। ক'ত হাল্লা কৰি থাকে? ফিল্ডতে থাকে। ফিল্ডত? অ, এতিয়া। News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live. Aningkanvang setame kaprek akhei atum ahin pen Durga Puja talon ponlo. Laso arni thotsi Karbi akhei ahin pen setame methang ajutang jubat pachan nangji pura Zonal Karbi Youth Festival katalon asai dengponbom vangbomlo. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council aro constituency 26 angbong pen Durga Puja ahut ZKYF talon dundesi Durga Puja katalon jutdet aphi abangsi ZKYF katalon thekpon longlong. Tangte bangso constituency nanglitum chinima Karbi Anglong Live kelang arat atum? Ahok bangso constituency lake Chinthong constituency henlo. Chinthong constituency along ke aningkanvang setame Durga Puja jutdet aphisi ZKYF padoponver. Lasonsi pining le thot ta Durga Puja jutdet aphisi ZKYF padopon lupo. Kaprek kaprek adim along Durga Puja apor ahut talon pon. Bonta Chinthong ahavar abangke kaprek adim along ingsamri ingsamdem apor mate Phre niphai 20 pen 21 arni paman pon lupo. Tangte kopi akesungsi Durga Puja aphi le ZKYF katalon dundet? Matangte methang aso rap urkang, bang aso si karhi dam pu asar lamthe ason, methang ajutang chubat chipi tekang koksi kaprek ajutang aphansi ardi pidun rong ma pusi Chinthong ahavar arat atum pen ningjepo. Kedamtang ke chokchedetlo seta kevangji arni abangke Karbi Anglong angkangpi along kapachingridun pen angri angdon kedodun ra apor ateng pen ZKYF katalondun thekji aphansi klempon nangji pusi lamrihing pen Karbi Anglong Live asai hem along birta nangpale. Itum ke angkangpi Karbi Cultural Society ahin pen sitame Central Committee ahin sitame bang isi apor kipi do je kebi kethe badangte sakori choklem atum punon bante rong rup chotki chonghoi atum sitame isi kesang apor asonsi nelitum longdam. Festival kebi nangji apor ke halaso ahut Durga Puja apor henlo pusi nelitum ta chinidun. Sitame non pini arni abangke nelitum lapuson sa kesung ba nelitum therak meme alamsi nelitum iningduk meme alam ason cheplang nangkok abangke alangli abang penang an along abang le akaprek ajutang aphan aning arong chipidun nangkok ajoine si nelitum ajutang, emethang akhei ajutang aphan abangke alangli nangpalung asonsi nelitum chethek damlo. News report, Karbi Anglong Live. North Eastern Silonijan Forest Range angkang Bogijan Beat Account ingnam raikom saikhi atum Phre niphai sirkep arni adap 12 le apor malom Kalioni aroi Sri Lanka Ghat pu along keplaktang ke-ongdung kanghu athengpi kenepdunlo. Kedamtang arni pen ke-ongdung thengpi kanghu atum Kalioni aroi suding phan pen kaprek kaprek adim along kanghu ponbom apor ahut forest atum penang an kenepdun chepadukdunlo. Lason thakthaksi kedamtang Phre niphai sirkep arni ajo jirlo porphai 12 malom forest asor atum puthot ke-ongdung kanghu athengpi kenepdunlo. Bogijan Beat Account Forester 1 Dorsing Timung japon linsi ke-ongdung forest abitung atum keton kelang asai kedengpon apor ahut Kalioni aroi suding humpli aphan pen keplaktang plang throksikep bansum pen poma athengpi kanghuponji aphan kabor-i ahut Sri Lanka Ghat pu along nepdun cheklo. Setame athengpi kanghuvek atum aphan abangke inut aphan ta neplongledetlo. Kenepdunlong athengpi kulat along anam pulote 50,000 bak amui doji pusi forest asor atum pachinipon. Jongpon me, kilirseng Karbi Anglong havar kangthai dangji aphan derdelo. Athe arnivangsi thengpi kanghu ingtonte. Lasi tomon keme lapen botor bokan keme anparta kilirseng Karbi Anglong ahavar padoponver nangji pulote lahai thengpi kanghu atum aphan kekhangdunji aphan forest pen danglok anuttin abangphu bangphi atum ta arpu do. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Rongplimplam ahavar kedo Sarthe Kramsa arong ningkan 100 arta pleng-et aphi ta sorkar pen thangnat akerap kelongdundedet ajok ning kangsamse kechepaklangpon. Borjan constituency keparlo Rongplimplam ahavar kedo Sarthe Kramsa arong lake kedamtang ningkan 1922 aningkan pen rong kachokim pangchengpon ritisi bochebom vangbom pen pini arni anke arta ningkan 100 an kele thulo. Bonta labangso arong aphan madu asorkar le vangta kedam kevang kachelengji aphan kemesen atovar kipipon kavedet ajok sai jokje don 85 rong isi arat atum thurpaksi tovar kacheselam asai dengpon akok. Rong asar Harsim Kramsa pen nangkethandun ateng ke Karbi ajutang along tovar kepan tovar kesoi do apotsi nelitum aningkanvang ta lapuson asai nangklembom vangbom. Bonta kethirthip atovar kalidet ajok beha bepar kachoklem, lo kacharli lapen se kachelang damji aphan sungpik pensi chechak nangrinpibom. Lasi prapjin pen kilometer 3 ajak kemesen kacheleng atovar nangselam pipon vektha pusi rong asar Kramsa sangho pen KAAC kachariponbom akethe keding atum aphan kachiningri padopon. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.